Tinan akadémiku 2025, Universidade Dili sei simu estudante foun hamutuk 1500, tuir planu universidade nian. Informasaun ne'e fó sai husi Vise-Reitór Asuntu Akadémiku UNDIL, Hugo Lourenço da Costa, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin, tersa-feira ne'e. No prosesu rejistrasaun Universidade Dili hahú loke ona ba estudante foun tinan akadémiku 2025 nian, no tuir planu ne'ebé iha, universidade rasik sei simu estudante foun hamutuk 1500. Enkuantu prosesu rejistrasaun sei taka iha fulan Janeiru tinan 2025, nune'e iha fulan Fevereiru prosesu aprendizajen bele la'o ho normál ona. Agora ita komesa rejistu, tanba submete dokumentus ba ministériu, i loke la'o daudaun, ita agora loke, ita loke ba, tanba ita haree katak nesesidade, ami halo estudu viabilidade. Katak funsionáriu barak hakarak servisu iha área administrasaun, maibé sira la iha formasaun kursu ba. Entaun ita loke programa estudu ida para hatán nesesidades funsionáriu sira. Liuliu funsionáriu estatál, eskola, iha ne'ebé, ne'ebé mak hakarak, iha vokasaun hakarak mai aprende, ne'e mai aprende iha ami-nia. Rejistu ona, la'o ona fulan ida. Baibain ne'e normál ne'e dezembru, depois de rona tiha rezultadu be ezame nasionál, entaun estudante komesa rame-rame buka universidade. Ami la'o to'o husi outubru, novembru, dezembru to'o janeiru. Kuandu fevereiru ami hahú ona nia prosesu aprendizajen ne'e. Ami-nia planu ne'e tuir prezidente nia saida. Maibé tuir informasaun maka prezidente komisaun hatete, é 1500. Ita target ba 1500. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.